Cheap mé go raibh sé thar am seanainmneacha na mbóithrí a choinneáil agus dá n-imeodh roinnt blianta gearra eile bheidís sin imithe go deo freisin agus chuir mé ag an gCumann Forbartha gur cheart comharthaí bóthair a chur suas le seanainm orthu. An chéad ceann a chuaigh suas Bóithrín an Locháin. Bhí lochán beag síos leath bealaigh síos go farraige ón mBóthar Mór anois. Is bóthar nua go maith é, sílim gur thimpeall 1917 a rinneadh an bóthar sin, ach bhí seanbhóthar roimhe sin ann, síos cúpla céad bliain ó shoin, agus as sin a tháinig Bóithrín an Locháin. An bóthar a bhfuil muid air anois, tugadh Bóithrín na Seáin ar an mbóithrín sin an uair sin mar b'in an bealach anuas ón mBóthar Mór síos go dtí na tithe sin agus leis an aimsir d'imigh siad sin as sin agus chuadar suas ar an mBóthar Mór. Baile Logáin, is dóigh, sé sin thiar i tús chomh luath is a thiocfas tú siar Cor na Rón ar thaobh na láimhe clé ag dul siar dhuit, tá Bóthar Bhaile Logáin air, cineál áit ghleannach é. agus bheadh sé cineál is dóigh fliuch go maith sa ngeimhreadh. Ó tá áit eile, tá muid ag cur comharthaí idir Abhainn Chroimghleann agus Abhainn an Chnoic. Ó tá roinnt mhaith eile le déanamh fós.